Раз, два, три. Тэ кӧ кӧсъян шуны, мый муса, мый ме тэныд муса, эн яндысь да веськыда шу. Кор ме абу тэкӧд, мен сьӧкыд, мен гажтӧм, мен дзескыд, но олӧмыс визувтысь ю. Казьтыланӧ коркӧ, кыдзи тэкӧд кар шӧрас ми йӧктылім, кутчысьӧмӧн ветлӧдлім. Казьтыланӧ коркӧ, кутшӧм шудӧн тэ да ме лолалім, тэ да ме. Тайӧ важӧн вӧлі, но ӧні вай пукыштам лӧня, и кывтӧ тэ шуан кӧ шу. Он кӧ менӧ радейт, тэ висьтав, тэ веськыда висьтав, ӧд олӧмыс визувтысь ю. Казьтыланӧ коркӧ, кыдзи тэкӧд кар шӧрас ми йӧктылім, кутчысьӧмӧн ветлӧдлім. Казьтыланӧ коркӧ, кутшӧм шудӧн тэ да ме лолалім, тэ да ме, тэ да ме. Мусаӧй, шудӧй, тэд менам рӧдвуж ло. Сьӧлӧм шӧр нюмӧй, сэсся некод мен оз ков. Казьтыланӧ коркӧ, кыдзи тэкӧд кар шӧрас ми йӧктылім, кутчысьӧмӧн ветлӧдлім. Казьтыланӧ коркӧ, кутшӧм шудӧн тэ да ме лолалім, тэ да ме. Казьтыланӧ коркӧ, кыдзи тэкӧд кар шӧрас ми йӧктылім, кутчысьӧмӧн ветлӧдлім. Казьтыланӧ коркӧ, кутшӧм шудӧн тэ да ме лолалім, тэ да ме, тэ да ме. Тэ да ме. Тэ да ме. Выль воӧн, ёртъяс, выль шудӧн. Тіян водзын петкӧдчис Анна Ульянова. Бур асыв, пыдди пуктана гӧсьтъяс да вужъёртъяс. Чукӧртчим тіянкӧд вӧчны кывкӧртӧдъяс лыддьысьысьяс пӧвстын республикаса конкурс серти. Нуӧдім сійӧс тавося октябрь 21-ӧд лунсянь декабрь 7-ӧд лунӧдз. Татшӧм конкурсыс котыртчӧ квайтӧдысь нин. И пыр сійӧ вӧлі сиӧма коми гижысьяслы. Конкурссӧ котыртӧ Коми Республикаса велӧдан, наука да том йӧз политика министерство, а нуӧдӧ Коми Республикаса велӧдчӧм сӧвмӧдан институтысь этнокультурнӧй образование сӧвмӧдан лаборатория. Тавося конкурссӧ вӧлі нуӧдӧма заочнӧя. Челядь ысталісны видеороликъяс. Та вӧсна вермисны пырӧдчыны и Ылысикт грездсаяс. Велӧдчысьяс лыддисны Илля Васьлысь да Ананий Размысловлысь кывбуръяс. Ставнас конкурсӧ пырӧдчис 82 велӧдчысь. На лыдын республикаса 16 муниципалитет: Сыктывкар, Усинск, Инта, Ухта, Сосногорск, Воркута, Печора каръяс, Кӧрткерӧс, Сыктывдін, Изьва, Сыктыв, Луздор, Кулӧмдін, Койгорт, Чилимдін да Емдін районъяс. Коми Республикаса канму велӧдчанінъяс, татшӧмыс быдса квайт. Физико-математическӧй лицей-интернат, республикаса образование шӧрин, бать-мамтӧм челядьлы специальнӧй коррекционнӧй коймӧд номера Сыктывкарса школа-интернат, Чилимдін сиктса 14-ӧд специальнӧй коррекционнӧй школа-интернат, Коми Республикаса Юралысь бердын искусство гимназия да Ухтаса медицинскӧй колледж. Талун ми петкӧдлам медся бур уджъяссӧ, а нӧшта казьтыштам конкурслысь история. Ну а ӧні сетам кыв Коми Республикаса велӧдан, наука да том йӧз политика министрӧс вежысь Олег Александрович Холоповлы. Слово для поздравления участников фестиваля предоставляется заместителю министра образования, науки и молодёжной политики Республики Коми Олегу Александровичу Холопову. Аттьӧ. Бур асыв, пыдди пуктана уджъёртъяс, конкурсӧ пырӧдчысьяс, посни войтыр. Велӧдан министерство нимсянь чолӧмала ставнымӧс талунъя зэв тӧдчана мероприятиеӧн, коми кыв вылын шылыда мича лыддьысьяслӧн фестиваль вылын. Миянлы зэв нимкодь, мый воысь воӧ конкурсӧ пырӧдчысьяслӧн лыдыс сӧмын содӧ. Дерт жӧ, таво нуӧдан ног заочнӧй формат вӧсна, кор, кыдзи шуисны, ылі грезд, сикт-грездын олысь челядь вермисны пырӧдчыны миян конкурсӧ. Зэв нимкодь и сійӧ, мый конкурсӧ пырӧдчӧны и род челядь. Тайӧ зэв колана зільӧм тӧдны чужан мулысь кыв, чужан мулӧн культура да история. Тайӧ зэв колана зільӧм. Кӧсъя висьтавны ыджыд аттьӧ министерство нимсянь миян коми кыв да коми литература велӧдысьяслы. Ті артасьтӧг видзанныд ассьыныд кад, вын конкурс кежлӧ дасьтысигӧн. Зэв ыджыд аттьӧ тіянлы. Талун ми, кыдзи шуисны, видзӧдам и кывзам пырӧдчысьясӧс, кодъяс лоисны медбур лыдын тавося конкурсын. Сиа ставнымлы водзӧ сӧвмӧдны коми кыв, коми литература велӧдӧм, история да культура чужан мулысь. Аттьӧ. Аттьӧ, Олег Александрович, конкурс восьтӧмысь да бур кывъяссьыныд. Ӧні чолӧмалас конкурсантъясӧс Коми Республикаса образование сӧвмӧдан институтӧн веськӧдлысь Китайгородская Галина Владимировна. Слово предоставляется ректору Коми Республиканского института развития образования Китайгородской Галине Владимировне. Бур лун, дона ёртъяс, зонъяс, мича нывъяс, все, кто находится сегодня в виртуальном нашем видеозале, это, конечно, наши самые юные участники, поэтому, конечно, мы обращаемся прежде всего к ним. Сегодня у нас уже более 20 образовательных организаций подключены, и мы ведём прямую трансляцию этого удивительного события. Поэтому мои обращения были как раз к нашим молодым, юным участникам, которые действительно сегодня включены в процесс сохранения и развития родной культуры, родных языков. Олег Александрович как раз об этом сказал, что сегодня мы осознаём, что формирование именно любви к родному языку, оно начинается с ещё дошкольного возраста. И то, что мы сегодня принимаем участие уже в фестивале участников этого удивительного конкурса, которому в этом году, коллеги, исполняется 5 лет, для нас это очень значимо. Мы ежегодно увеличиваем количество участников, и мы всегда обсуждали с коллегами, что очень важно, что в этом конкурсе принимают учащиеся, начиная с 5 по 11 классы. А в последние 2 года к нам присоединяются наши молодые чтецы уже из организаций среднего профессионального образования. Поэтому, конечно же, вот это единство в методологии сохранения коми языка, родного языка, очень важно. Поэтому я хочу обратиться прежде всего к вам, наши юные участники. Именно благодаря вашему мастерству, исполнительскому мастерству, наши педагоги, наши родители, ваши родители ещё раз осознают, что вы сегодня наше настоящее и наше будущее. Потому что именно благодаря вашему мастерству, исполнительскому мастерству, мы ещё раз проникаем в удивительный мир, поэтический мир коми литературы. И я намеренно посмотрела уже второй раз работы, которые были представлены на конкурс. И они действительно все отличаются, потому что вы переживаете вместе с поэтом, вместе с лирическим героем. И действительно здесь очень важно, что эти чувства, они ещё демонстрируются публично. Конечно, хочу обратиться к наставникам. Уважаемые педагоги, в методике преподавания литературы важнейшее место уже более 100 лет занимает как раз выразительное чтение на родном языке. И этот конкурс ещё раз подтверждает, что сегодня традиционная методика литературы, она должна занимать очень важное место в подготовке наших и будущих педагогов. И, конечно, я хочу обратиться к экспертам. Уважаемые наши коллеги, экспертное сообщество, ваш труд, он неоценим. Я понимаю, что очень трудно выделить лучших. Да, это конкурс. Но мы понимаем, что каждый из вас имеет свою ещё личную профессиональную позицию. И кроме каких-то объективных факторов всегда имеет роль и субъективная позиция. Но действительно, ваша экспертная позиция сегодня, она важна для нас, для профессионального сообщества, как позиция экспертов, которые сегодня действительно являются лидерами нашего сообщества. Коллеги, я хочу ещё раз всем участникам напомнить, кто же были и есть эксперты данного конкурса. И они сегодня вместе с нами в очной нашей студии и присоединились к нам виртуально. Итак, уважаемые коллеги, председатель жюри Грабежова Валентина Михайловна, методист лаборатории развития этнокультурного образования Коми Республиканского института развития образования. Лудукова Валентина Михайловна, доктор филологических наук, старший методист лаборатории развития этнокультурного образования института. Вера Семёновна Морозова, заслуженный работник культуры Российской Федерации, преподаватель театральных дисциплин Коми Республиканского колледжа культуры. Спасибо, что вы всегда с нами. Сурнина Лидия Егоровна, научный сотрудник сектора литературоведения Института языка, литературы и истории Коми научного центра. Лидия Егоровна сегодня с нами в виртуальном зале, и мы благодарны вашему экспертному мнению. Снежана Владимировна Журавлёва, заведующий сектором отдела краеведческой национальной литературы Национальной библиотеки Республики Коми. Сегодня виртуально к нам присоединил. Да, мы вас приветствуем, мы вас видим. Можете, да, спасибо вам большое, мы очень рады, что вы вместе сегодня с нами. Диана Григорьевна Холопова, заведующая литературным музеем имени Ивана Алексеевича Куратова, тоже сегодня вместе с нами. И в нашей студии вместе с нами Симпелев Павел Иванович, редактор газеты «Коми му», автономное учреждение «Издательский дом Коми». Спасибо, коллеги. Я думаю, виртуальные аплодисменты, аплодисменты в этом зале действительно в ваш адрес. И ещё раз слова от нашего института благодарности, что мы вместе, что это единство, оно осознанное. Поэтому, уважаемые наши участники, великолепный момент сегодня открытия фестиваля. Действительно, не смогли мы встретиться очно, но мы считаем, что даже эта виртуальная встреча, она ещё раз позволит и нашим экспертам, и нашим педагогам вернуться в те прекрасные минуты, когда вы принимали участие в экспертизе конкурсных работ. Но значение конкурса, оно неоценимо, и действительно, конкурс важен, потому что его поддерживает Министерство образования, науки и молодёжной политики Республики Коми. Данный конкурс, как уже говорили, включён государственную программу развития образования, и поэтому конкурс поддерживается сегодня на уровне правительства Республики Коми. Уважаемые коллеги, будем ждать встречи уже в следующем году, наверное, всё-таки в рамках нашей очной встречи. Но сегодня мы прочувствуем вместе с нашими исполнителями ещё раз красоту родного коми языка. Спасибо. Аттьӧ Галина Владимировналы конкурс котыртӧмысь. Но а ӧні тӧд вылӧ уськӧдам конкурслысь история. Медводдзаысь сійӧ котыртчыліс 2015-ӧд вося ноябрь тӧлысьын. Конкурсыс вӧлі сиӧма Победа лунсянь 70 во тырӧмлы да Тима Веньлы. Нуӧдім конкурссӧ Сыктывкарса коми культура шӧринын. Вӧлі кык нимпас: художествоа лыддьысьӧм да литература шылада композиция либӧ инсценировка. Вермасис ӧкмыс кар-районысь 62 морт. Нӧшта Коми Республикаса Юралысь бердын искусство гимназияысь да Сыктывкарса торгово-экономическӧй техникумысь велӧдчысьяс. И сэки нин конкурсӧ пырӧдчысьясӧс донъялісны нималана йӧз. Коми Республикаса вужвойтырлӧн шылада-драма театрын ворсысь Александр Анатольевич Ветошкин, Коми наука шӧринын зільысь Валентина Александровна Лимерова, Сыктывкарса канму университетысь велӧдысь Елена Васильевна Остапова. Видзӧдалам фотояс. Казьтыштам сійӧ важся кадсӧ. 2016-ӧд воын конкурссӧ вӧлі нуӧдӧма Иван Алексеевич Куратов нима гуманитарно-педагогическӧй колледжын. Конкурсӧ пырӧдчысьяс нимӧдісны кык коми гижысьӧс: Александра Петровна Мишаринаӧс, сылы сэки тырис 70 арӧс, да Юрий Константинович Васютовӧс, сылы тырис 85. Тайӧ вонас очнӧй форма кындзи медводдзаысь вӧлі и заочнӧй. Пырӧдчис 12 сикт-районысь да Сыктывкарса гуманитарно-педагогическӧй колледжысь 206 велӧдчысь. Мӧд конкурсас унджык морт нин вӧлі, и бара на велӧдчысьясӧс донъялісны нималана йӧз. 2017-ӧд воын конкурсыс вӧлі сиӧма Владимир Васильевич Тиминлы, Геннадий Анатольевич Юшковлы да Василий Григорьевич Лодыгинлы. Конкурссӧ сэки нуӧдім культура колледжын. Челядьӧс чолӧмавны волісны Владимир Тиминлӧн да Геннадий Юшковлӧн гӧтыръясныс. Найӧ зэв шоныда казьтывлісны верӧсъяснысӧ. А нӧшта тайӧ кык вонас лои зэв бур позянлун челядьлы да том йӧзлы тӧдмасьны тайӧ кык велӧдчаніннас, карса колледжъяснас. 2018-ӧд воын конкурссӧ вӧлі сиӧма Нёбдінса витор чужӧмсянь 130 во тырӧмлы. Сэки вермасисны 15 муниципалитетса 43 школаысь да куим профессиональнӧй велӧдчанінысь конкурсантъяс. Нёбдінса виторлӧн кывбуръясыс, асьныд тӧданныд, шыладаӧсь, серамбанаӧсь, кыпыдӧсь, и та вӧсна гажыс татшӧм жӧ артмис. Но а 2019-ӧд воын шыӧдчылісны Иван Алексеевич Куратов, Владимир Александрович Попов да Фёдор Васильевич Щербаков поэзия дорӧ. Заочнӧй конкурсас вермасис 16 муниципалитетса 56 велӧдчанінысь 138 конкурсант. Тайӧ воас конкурсӧ пырӧдчылісны весиг Ненеч кытшса Харута сиктысь да Ямал-Ненеч кытшса Салехардса велӧдчысьяс. Очнӧй конкурсас пырӧдчыліс республикаса 10 муниципалитетысь 33 школьник да студент. Сэки «Йӧлӧга» да «Радуга» газетъясын уджалысьяс, нӧшта Сыктывкарса 43-ӧд садйын зільысь Елена Карагулина да Коми Республикаса народнӧй артист Пётр Шучалин котыртлісны челядьлы да том йӧзлы мастер-классъяс. А ӧні, ёртъяс, кӧсъям петкӧдлыны кык во сайся да кольӧм вося очнӧй конкурсъяс йылысь видеосюжетъяс. А нӧшта петкӧдлам 19-ӧд вося заочнӧй конкурслысь медбур уджъяссӧ. Видза оланныд, дона йӧз! Пыдди пуктана жюри, конкурсӧ пырӧдчысьяс, Виктор Алексеевич Савинлысь творчество радейтысьяс. Ме локті Коми мулӧн лунвылысь, Муздорысь. Менӧ шуӧны Алина Туркина. «Шондібанӧй». Важысянь ми кылам коми сьыланкывъяс. Медся ёна сьывлам тадзи, зонъяс, нывъяс. Шондібанӧй олӧмӧй. Сыктывкарын нуӧдісны Виктор Савинлӧн чужӧмсяньыс 130 во тырӧмлы сиӧм кывбур пасйӧдъяс лыддьысьяс костын республикаса ордйысьӧм. Виктор Алексеевич Савин. «Кор долыд». Кор пӧльыштас шоныд тывру, кор мыччысяс лым улысь му, кор потласяс пуяслӧн кор, кор вежӧдас быдсяма тор. Радлы сэк сьӧлӧм, тулыс со воӧ, кор помасяс сьӧд пемыд вой, кор кӧртӧдас асывлӧн чой, кор тыдовтчас шонділӧн бан, кор ловзяс став олӧмыс тан. Радлы сэк сьӧлӧм, гажа лун воӧ. Радейта ме тэнӧ ас чужан муӧ, муна кӧть мӧд муӧ, тэ дінын думӧ. Гаж бырӧ, сьӧлӧм пыр кӧсйӧдӧ бӧрдны, мый понда, ог вермы некыдзи тӧдны. Радейта тэнсьыд ме тулыс и гожӧм, зэра ар, кӧдзыд тӧв, во гӧгӧр олӧм. Туруннянь идралӧм юяс и вӧръяс, быдтор зэв муса мем, мегыръяс, гӧръяс. Лыддьысян ордйысьӧм индіс Коми Республикаса тӧдӧмлунъяс, туялӧм да том йӧз политика министерство. Уджтас водзмӧдӧны Коми войтыр ӧтмунӧм да Коми Республикаса тӧдӧмлунъяс сӧвмӧдан институтлӧн этнокультура тӧдӧмлунъяс лаборатория. Ыджыд пай панӧмторйӧ пуктіс и Коми Республикаса войтыр сикас министерство. Тайӧ конкурссӧ ми нуӧдам быд во, петкӧдчӧны 54 велӧдчысь. Миянлы отсасьӧны тайӧ Коми Республикаса национальнӧй политика министерство, Коми войтыр ӧтмунӧм. Челядьыс быд во окотапырысь тайӧ конкурсас пырӧдчӧны. Тайӧ конкурсыс лоӧ нин республика тшупӧд вылын прӧйдитӧ мунӧ. Медводдза тшупӧдыс муниципальнӧй, сикт-районъясын бӧрйӧны медбуръяссӧ, кодъяс и локтӧны сэсся татчӧ, Сыктывкарӧ, республика тшупӧд вылӧ. Ыджыдджык вокӧс ме вежа, велӧда военнӧй удж. Видза, сӧветскӧй гӧрд межа, враг медым сійӧс эз вудж. Кыйӧда СССР-ӧс, лютӧй враг некор оз узь. Ковмас кӧ ланьтӧдны зверӧс, киысь винтовка оз усь. Миян коми йӧзлӧн эм уна енбиа йӧз, кодъяс пуктісны зэв ыджыд пай, мыйяс Гӧгӧрвоисны сэки, сійӧ сьӧкыд кадас, мый коми кывсӧ колӧ видзны кыдзи ассьыным синъясӧс. И сійӧс гӧгӧрвоисны, чайта, мый ӧні ми ставӧн, коми йӧз, сідзжӧ колӧ миянлы мӧвпавны и видзны ассьыным мам кыв, чужан кыв, сідзжӧ, кыдзи видзисны Иван Алексеевич Куратов и паськӧдісны Виктор Савин, но и мукӧдыс. Шӧр да вылыс тшупӧда велӧдчанінъясын водзмӧстчысьяс тшӧкыда котыртӧны туялан уджъяс, ордйысьӧмъяс, восьса урокъяс, юалӧм вочавидзӧма ворсӧмъяс, кодъясӧс сиӧны енбиа коми гижысьяслы. Асшӧра уджъясӧн донъялӧны Нёбдінса Викторлысь кывбуръяс тэчан сямсӧ. Коркӧ Нёбдінса Виктор вӧлі гижлӧма сэтшӧм зэв мича кывбур «Югыд кодзув». И ме чайта, тайӧ кывйыс быттьӧ сэтшӧм водзӧ вӧлі ышӧдана произведение вӧлі сылӧн. Быттьӧ сійӧ шыӧдчӧ талунъя том войтыр дорӧ, медым найӧ петісны йӧзӧ, дзирдыштісны, медым найӧ асланыс енбиалунӧн, асланыс водзмӧстчӧмӧн пуктісны тӧдчана пай, кыдзи ачыс Нёбдінса Виктор, коми культура, кыв да литература сӧвмӧдӧмӧ. Сцена вывсянь юргисны Виктор Савинлӧн «Шондібан» и «Кыдъя роч», «Тӧвся рыт», «Туту-руту семӧ» да мукӧд йӧзлы тӧдса кывбуръяс. Том йӧз воисны республикаса районъяс, Сыктывкар да войвыв каръясысь. Чья оно это? Чья оно дочь? Я тайны не знаю. Нылӧс виччысьӧ роч. Тебя не дождёшься. Нылыс ачыс рочысь роч, ещӧ обождёшь на. Нылӧс ог колы не прочь. Зонлӧн усъяс лудӧ. Нӧшта мунӧ. Быттьӧ роч. Я бара не буду. Туту-руту. Семӧ сайӧ, Ӧгрӧ Марпа верӧ сайӧ, майбыр муніс, майбыр муніс. Семӧ ордын пируйтӧны, пызан сайын пукалӧны. Став рыт вужис, став рыт вужис. Васьӧй Мӧсьӧй, Чукля Петыр, Пӧрысь Ярӧ, Ныртӧм Петыр, Варгыль Кӧсьта, Варгыль Кӧсьта. Гӧгрӧс Ӧгрӧ, Куран Марья, Кекур Надя, Быган Дарья. Дона гӧсьтъяс, дона гӧсьтъяс. Нимкодь, мый коми кывбуръяс тӧдӧны роч кывъя челядь, кодъяс велӧдӧны коми кыв каналан тшупӧдын. Коми Республикаса Юрий Спиридонов нима искусствояс гимназия да Сыктывкарса коми национальнӧй гимназияса велӧдысьяс кывкутӧмӧн водзмӧдӧны ныв-зонлысь коми оласног йылысь тӧдӧмлунъяс да сӧвмӧдӧны быдмысь войтырлысь коми кывкутсӧ. Конкурс кежлас ёна дасьтысим. Петкӧдчим нин. Мен кажитчӧ, тайӧ, конечно, зэв бур тор, мый вӧчӧны татшӧм конкурсъяссӧ, и республикаысь став коми челядьыс вермӧны петкӧдчыны, став республикаыс видзӧдны найӧс, аддзыны, кыдзи коми челядьыс мича сёрнитӧны коминас, кыдзи радейтӧны Виктор Савинӧс, Нёбдінса Викторӧс. Менӧ шуӧны Никита Киселёв, ме велӧдчи Коми национальнӧй гимназияса, ме велӧда коми кыв, коми кыв радейта. Пыри ӧтчыд судья ордӧ, самӧй вӧлі мунӧ суд. Судья сэні лёкысь горзӧ: «Здесь идёт народный суд, и нельзя вам, подсудимым, по-зырянски здесь болтать. Показанье допустимо лишь по-русски излагать». Дерт, сідз, батюшка, кыдз шуны. Ах, ты хочешь суд сорвать? Я тай зонмӧ роч кыв вуні. Я прошу вас замолчать. Судын судья-председатель, бокасӧн кык заседатель. Сӧмын повзьӧмаӧсь проч, председатель этот роч. Эн шу председатель дырйи, коми судын коми кыв. Дзик пыр сійӧ видыктырйи, лёкысь шуас: это срыв. Быд арлыдын пасйисны вермысьясӧс. Наӧн лоины Мылдін посёлокысь Матвей Шахтаров, Сыктывкарысь Элина Шлопова, Изьваысь Анастасия Антон. Нӧшта нимӧдісны ӧкмыс вермысьӧс. Торъя козин вичмис сенатор Валерий Марковсянь Сыктывкарса коми национальнӧй гимназияын велӧдчысь Никита Киселёвлы. Кажитчана лыддьысьясӧс пасйис «Йӧлӧга» газетса шӧр редактор Галина Макарова. Козьналіс налы локтан во джын вылӧ «Йӧлӧга» газет да «Войвыв кодзув» журнал вылӧ гижӧдчӧм. Арт-журналсянь Алёна Шомысова пасйис ӧткымын ныв-зонмӧс. Сідзжӧ «Коми войтыр» ӧтмунӧм дасьтіс торъя козинъяс. Аддзысьлӧм артмис кыпыдӧн. Дона ёртъяс, кутам вӧчны кывкӧртӧдъяс, сетам кыв донъялысьяслы. И медводз кыв сетам витасьяслы. Слово предоставляется Валентине Михайловне Грабежовой. Видза оланныд, дона муса велӧдчысьяс, пыдди пуктана велӧдысьяс. И ме зэв рад, мый котыртчис тайӧ конкурсыс. И юргисны сьӧлӧмсянь зэв мича кывбуръяс Илля Васьлӧн, Ананий Размысловлӧн. Конечно, челядь радейтӧма, ёнджыка радейтӧны лыддьыны кывбуръяс Илля Васьлысь, сы вӧсна лоис, мый сійӧ кывбуръясыс, кывбура мойдъясыс унджык юргисны тайӧ конкурс вылас. Весиг позьӧ шуны, мый вӧлі конкурс, ӧти кывбур вылӧ конкурс лыддьысьяс. И дерт, жюрилы ковмис и споритыштны ӧта-мӧд костын. Ну, век жӧ лоисны миян вермысьяс. Ставӧн, дерт, челядь лыддьӧны сьӧлӧмсянь, ассьыныс став сьӧлӧм кылӧмсӧ петкӧдлӧмӧн. Но кор сулалан микрофон водзын, век мыйкӧ та оз жӧ артмы. Ну, кыдзи артмис, сідзи артмис. И ме зэв рад, меным зэв нимкодь, мый миян нин татӧні петісны велӧдысьяслӧн водзджык воясын конкурсӧ пырӧдчысьяслӧн уджъясыс. И сідз ме зэв рад, мый татшӧм велӧдысьяс, кыдзи Визиндорысь Раиса Пантелеймоновна Сердитова, Ручысь Гребенюк Диана Алексеевна, Коми национальнӧй гимназияысь Елена Ширяевалӧн велӧдысьясыс пырисны вермысьяс лыдӧ. Раиса Пантелеймоновна сійӧ молодеч. Кыдзи кывзім сылысь, Расов, нимсӧ вунӧді. Расов Владимирлысь кывбурсӧ и весиг медся водз оценкаыс вӧліс сӧмын 5, ме нин шуи, медся пуктыны позьӧ и 6. Юдина, нимсӧ вунӧді тоже, а? Юдина Мария, Ручысь. Вот. Сэтшӧм бура дасьтысьӧмаӧсь, сэтшӧм быттьӧ сідзи колӧ лыддьыны. И ме ог тӧд, весиг позьӧ пыртны, ме думайта, коркӧ коми литература урокъяс вылын сійӧ роликъяссӧ лыддьыны кывбурсӧ. Велӧдысьяс кужӧмӧн дасьтӧмаӧсь велӧдчысьяссӧ, ставсӧ артыштӧмаӧсь, и арлыд, и налысь, став мортыслысь, велӧдчысьыслысь позянлунъяссӧ, и зэв бура артмис налӧн лыддьӧмыс. Но век тай овлӧ мукӧд дырйиыс, мыйкӧ век оз тырмы, либӧ вывті нин артмӧ гротескнӧй сэтшӧм петкӧдчӧмыс. Сэтшӧмыс быттьӧ эжжиг жӧ лӧсяв. Сэтшӧм торъясыс вӧліны жӧ. Но сідзсӧ мича жӧ кывзынысӧ, но и жюриын вот сэтшӧм торыс лоис, мый медводдза местасӧ, кыдзи лоис призёрӧн, да? Призёрӧн лоис. Вот. Ме зэв рад став тайӧ велӧдчысьяс воснас, и медводдза кутасны пырӧдчыны конкурсӧ, кыдзи, шуам, Зинченко Елизавета Паль сиктысь. Сійӧ молодеч. Быд во пӧшти пырӧдчӧ сійӧ конкурсӧ и босьтӧ бур места. Кыдзи сійӧ медводдза места либӧ призёр. Аттьӧ зэв ыджыд миян велӧдысьяслы, мый найӧ сэтшӧм уна вын, старанньӧ пуктӧны, медым челядьныс пырӧдчисны вот татшӧм конкурсас. Аттьӧ. Аттьӧ. Но ӧні петкӧдлам витӧд-сизимӧд класса лыддьысьысьяслысь медся бур уджъяссӧ. Кывбур. Даддьын джуджыд чойті исковті ме шыльк, а туй вылӧ сэтӧн вӧлӧма кӧ мыльк. Чеччыштіс тай дадди енэжӧдзыс нач, менӧ сэсянь чӧвтіс мышкулам швач. Ачыс мелысь пышйис, далӧн пиӧ сатш, видзӧда да куйлӧ чергӧдчӧма гач. Кыски даддьӧ сэтысь, коктыр пырис лым, турдӧ менам киӧй чужӧм би кодь пым. Тадзи джуджыд чойті ислала ме дыр, кытчӧдз мам оз горӧд: пиук, гортӧ пыр. Гортӧ воа, ӧдйӧ кая кидчӧ пос, кокӧн лымса пырта, дыш босьтлыны рос. Кая пачӧр вылӧ шонтыны ки-кок, пӧльӧ мыйкӧ мойдӧ, сэні ичӧт вок. Дедӧ мойдӧ помтӧд, кыдзи овліс сар, кыдзи гундыр ӧтчыд босьтіс сылысь кар. Ывла вылын пемыд, лыйсьӧ пашляк сэн, увга норӧ тӧлыс, пола, гажтӧ мен. Керка пытшкын быдӧн ланьтӧмаӧсь чӧв, ун йылысь моз кыла, шутёртылӧ тӧв. Дзизгись, дзазгись гут, госыс 7 пуд. Талун чеччис шонді петтӧдз. Мошкӧ риччис асыввыд, пуис чӧскыд яя шыд, пирӧг шаньга артмис бур, шузьӧ чукъя-быгъя сур. Пасьта лысшӧг сарапан водзас пуктіс рӧмпӧштан. Ӧшліс вылас уна сикас и серга да югыд сикӧтш. Дзирнясьӧ да вежнясьӧ, вежнясьӧ да дзирнясьӧ, кокнас топ, кинас тап, талун гутыд миян тшап. Сарапаныс сылӧн мича, талун гутыд и ме мича. Брун да бран, шур да шар, пузис ыджыд самӧвар. Самӧварын вайис пӧсь, локтӧ гӧсьта, локтӧ гӧсьта. Гӧсьтъяс пытшкын медбур тан виж мундира таракан. Ӧшинь пырысь чирк, пызан сайӧ звирк, ӧзгис, пырис лӧч, сук пармаса пӧч. Вӧсни коска кодзувкот нэмсӧ тэрмасьӧ, оз чӧт. Корсьӧ бобув, аслыс кобув. Аддзис гутлысь жыр, пырис пырысь пыр. Некод лунӧкӧс эз чукӧст, сельсянь тыдовтчис гӧрд дукӧс. Кыссьӧ гӧсьтӧ Лёля-Боба, сюрнас-пельнас туйсӧ шобӧ. Ичӧтик да жеб воис кыськӧ геб. Лэбзис шомгаг жбыр, гӧсьтъя керка тыр. Нимлун пирӧгыд оз чирӧд, сійӧс 70 гӧсьт. Гӧз верӧн гезын другыс шырк, гутысь вӧсни гырк. Шуӧ шпинялыктыр сылы: «Ини мича, зэв тэ мича, волькы тэнад юр, яйыд госа, бур». Горсӧ гутыд лёкись: «Мезды менӧ шогысь, мезды, мезды, мез, орӧдӧ черанысь гез». Некод коньӧрыс оз мезды. Кыськӧ вӧрись удал том збой сьӧлӧмӧ лэбзис ном, киас кутӧ лӧдзыд чер. Кытӧн паськыд горшӧ звер? Уськӧ чӧскыд черань вылас, юрсӧ сӧтіс черань сылысь. Тадзи мездіс гутыс том збой сьӧлӧмӧ ном. Сэсся гутыс шуӧ номлы: «Тэнӧ мезді черань вомысь, тэнӧ талун праздник лун, ме сайӧ тэ гутыль мун». Тринь да тронь да бум да бом, гут вылӧ готрасьӧ ном. Катша, катша, китш, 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 кӧин вайӧ моздор нитш. Тури помич ӧктӧ, кок пӧв йылас йӧктӧ. Кутш да кокс, бум да бом, каньлы стрӧитӧны дом. Другысь кыськӧ сэтысь гӧрд таракан петіс, ӧшлӧпан кодь великан, сера юра таракан. Уссӧ лэптіс вылӧ, сувтіс кыв-кок йылӧ, лёкысь горзӧ, лёкысь равзӧ. Дорпыв ньылышта ме ставсӧ, чорӧн пуртӧн виа ме, ульӧн сёя тіянӧс. Радейтӧг звер чукӧрыд повзис, лоӧ ёрмыд и овсис. Шняктысис бокылӧ кӧин, кокыс слонӧн муӧ вӧй, трак видзӧдіс ош, кӧзаліс ёсь-тош, весьӧ пырӧм лев кутчис ассьыс пев. И вот миян великан, сера юра таракан, лоис став звер вылын хам. Тшапа тутчӧ сылӧн кокыс, лӧсталӧ зарниа бокыс, уссӧ чургӧдӧма вылӧ, лёкысь равзӧ зверъяс вылӧ. Но-ко, пиян, ме тэ вайӧй, талун рытнас сёя найӧс. Сэки кыськӧ йӧрысь, паськыд быв шӧрысь ичӧт пыська лэбзис жбыр, эз кут думайтны зэв дыр. Кокыштіс друг таракан, и вот быр великан. Куска зверлы тадзи колӧ, тадзи эстіс сылӧн кӧслӧн праздник, мойд. Талун кӧслӧн чужан лунӧн, воас гӧсть да гӧстя уна. Кильчӧ вылӧ сувтіс кӧч, гӧстяс воасны водзтӧдз. Масӧ кыскӧ ош, дзонь бӧчка, колӧ козьнавны ӧд кӧчтӧ. Сьӧкыд кыскыны сӧмын, кӧч лоас вывті рад. Ичӧт усӧ сеть кӧть уска, вайӧ телега тыр сусколь. Телегаыс дзурлик-дзур, кӧч лоас гӧснеч бур. Войбыд вуграсьӧ Марусьыд, сійӧс некыт он удзӧд. Шеді сылы уна мыг, вайӧ кӧчыдлы пуд кык. Ылысь сиктсянь 15, гашкӧ, каньсӧ кыскӧ, ружтӧ кашкӧ. Ыджыд-ыджыд кашник нӧк, моз жӧ вӧрзьӧ сылӧн гӧг. Кӧза нӧбъялӧма моркӧ, воис кӧч керкаӧ коркӧ. Рудзалӧма ки и кок, лок жӧ, кӧза сваття, лок. Козинӧ эз вай Ваткыль миян, но оз тӧжды зонмыд сійӧ. Эм кӧ Ваткыль, оз бӧр шог, гудӧкӧн йӧктӧ да скок. Вежлуд вылын чужан луныд гажа праздник кӧчлӧн мунӧ. Гажыс ыджыд, гажыс ён, йӧктӧ ош и руч, и пон. Школаын квайтӧд класса велӧдчысь Канева Олеся. Василий Ильич Лыткин. Шойччӧ тувсов вой. Пемыд, абу кодзув, шойччӧ тувсов вой. Лӧньӧм, ветлы шодь-зэв, муыс сьӧд ручной. Шоныд тувсов войӧй, мыйкӧ меным мойд, мойд. Но зарни чойӧй, сьӧлӧмӧс эн дойд. Вына йӧзлысь вылӧм, веськыд тышлысь гор, джуджыд сьӧлӧм кылӧм, мойд мем татшӧмтор. Уси чужӧм вылӧ йи кодь кӧдзыд войт, дугды, важ жӧ вылӧ менсьым тэ эн мойд. Потліс енэж мышкын, юг-юг, чуж-чаж, грым. Пемыд кымӧр пытшкын мурзис чорыд гым. Гӧгӧр грыма кылӧ, кырсьӧ кӧшысь моз. Уси мем дум вылӧ кымын олӧм роз. Кобис, абу кодзув, муыс сьӧд ручной, кутш моз шлывгӧ водзӧ чуймӧм тувсов вой. Долыд тувсов войӧй, ещӧ мыйкӧ мойд, мойд, но зарни чойӧй, сьӧлӧмӧс эн дойд. Али чардым шыад эштіс мойдан кыв, петӧ кельыд кыа, зарни синма. Али ракӧ чукӧр кравсӧ, гашкӧ, гӧрдлы чань, али нявзы кань. Абу чань, ни абу рака, бӧрдӧ Ганя нима кага. Бӧрдӧ да лёк орсӧн лӧвтӧ, платтьӧ синвасӧ кӧвтӧ. Петіс Ганя кильчӧ помӧ, бӧрдіс сійӧ важшис ёна. Некыдз эг мун, локтӧ менам он. Пуксис гортас ӧшинь дорӧ, синва петӧ жборган шорын. Гажты меным гортан этан, бӧр ме ӧшинь улӧ пета. Ӧні сетам кыв Павел Иванович Симпелевлы. Бур лун ставныдлы. Ме ёна радейта волывлыны тайӧ кывбуръяссӧ кывзынысӧ. Сы вӧсна мый коркӧ ас челядь дырйи ставныслысь ме сійӧ кывбуръяссӧ тшӧтш лыддьывлі, и всё равно сійӧ менам вежӧрын, лолын, наверно, сьӧлӧмын кольӧма, кутшӧм вот аслам чувствояс вӧліны, да? И вот кор ӧнія челядь лыддьӧны сійӧ жӧ кывбуръяссӧ, и кутшӧмакӧ сійӧс уже сравнивайтан, мый тэнад сійӧ вӧвлі челядь дырад, да, и мый ӧнія челядьыс аддзӧны сійӧ кывбурсьыс, кыдзи казялӧны. Дерт, быд кывбур лыддьӧмӧн, кор тэ сцена вывсянь лыддян, да, сійӧ тэнад быттьӧ ичӧтик спектакль. А таво артмис, наверно, сэтшӧм ногӧн нин, мый вот сійӧ спектакльыс лоис нин, ну, гашкӧ, телеспектакль, гашкӧ, ичӧтик кино ли мый, вот. И жюриас пукалігӧн ми вот некод лишнӧй йӧзыс эз, сӧмын жюри, да? И ас костын Эгӧ дзебӧй ассьыным, но чувствояснымӧс, мый миянлы сійӧ кажитчис ли эз кажитчы ли, вот, аддзам кӧ, мый кагаыс, да, велӧдчысьыс гӧгӧрвоӧма поэтыслысь мӧвпсӧ, кужӧма сійӧс бура петкӧдлыны, вот, сэки миян жюрилӧн зэв сэтшӧм рад вӧлі да, кыдзи Валентина Михайловна шуис, талы 6 позьӧ пуктыны, вот сэтшӧм торъясыс вӧліны, да. И донъялім, конечно, быдӧн ас ногным. И ме, наверно, вӧлі медся скупӧн. Вот. Ставыс уналы пуктавлісны медыджыд баллъяс, а менам, наверно, ни ӧти медыджыд балл эз вӧв, зэв стрӧгӧя, зэв скупа донъялі. Но бӧрын на сэсся кор кутім нин ӧтлаын видзӧдавны, коді кыдзи висьталас, да? Вот. Гӧгӧрвоим, мый мӧвпалім, наверно, ӧти ногӧн. Всё равно, наверно, миян эм кутшӧмкӧ асланым и опыт, и видзӧдлас ног, вот, медым донъявны челядьсӧ. Мый ещӧ кӧсъя эськӧ шуны. Эм, конечно, бурыс и лёкыс, и кор сцена вывсянь петкӧдчан, и кор видео вылӧ снимайтчан. Позьӧ аддзыны разнӧй бурторъяс, да? Вот. Татӧні позис нин кутшӧмсюрӧ, гашкӧ, монтаж вӧчны, гашкӧ, выльысь снимайтны, мыйкӧ кутшӧмкӧ эпизод эз артмы. Вот. Но век жӧ, веськыда кӧ шуны, меным окота, медым медбур лыддьысьясыс волісны Сыктывкарӧ челядьыс велӧдысьясыскӧд. Сы вӧсна мый, вот, видзӧдны телевизор пыр интереснӧ, гашкӧ, а вот кор ӧта-мӧдыдкӧд аддзысьлан, а коми кыв велӧдысьяс, найӧ ӧта-мӧдсӧ бура тӧдӧны, да? Вот, налы нимкодь аддзысьлыны ӧта-мӧдыскӧд, сэсся и челядьыс на тӧдмасялӧны. Вот, ми ӧні воддза конкурсъясысь видзӧдам тайӧ фотояссӧ да, Гриваысь Виктор Вольгин, да? А ӧні ми сыкӧд тӧдсаӧсь нин, быттьӧ локтіс гимназия искусство велӧдчыны да. Мен кажитчӧ, мый вот сэтшӧм аддзысьлӧмъяс, кор тэ чукӧртчан Сыктывкарӧ, сійӧ ёна бурджык. Да и челядьыслы тайӧ кыдзи нин приз кодь, да? Мый ылі районысь, гашкӧ, сійӧ жӧ Ижмаысь ли, даже и Кӧрткерӧсысь, корасны кӧ Сыктывкарӧ, сійӧ тэныд козин нин, приз. Но и, конечно, медся бур кывъяс колӧ висьтавны велӧдысьяслы. Та пӧрйӧ налы эз сӧмын велӧдысьӧн ков лоны, гашкӧ, а и режиссёрӧн, да, гашкӧ, и операторӧн, звукооператорӧн. Молодечьяс миян велӧдысьяс. И налӧн велӧдчысьяс тшӧтш. Став бурсӧ. Ну а ӧні кыв сетам кӧкъямысӧд, ӧкмысӧд, 10-ӧд, 11-ӧд класса велӧдчысьясӧс донъялысьяслы. Слово предоставляется Вере Семёновне Морозовой. Ну, лучших чтецов вы, наверное, сейчас ещё увидите, поэтому... А, извините. Лучших чтецов вы сейчас ещё увидите, услышите. А я хотела сказать вообще об конкурсе. Казалось бы, такое вот простое событие, подготовка ребёнка к конкурсу. Но если вдуматься, какое значение имеет этот конкурс, то есть эта подготовка. Даже важнее не сами результаты, а вот важнее процесс подготовки ребёнка к этому событию. Потому что человек, который готовит обучающегося, он вынужден многократно вместе с ним повторять это произведение, то есть репетировать. А репетиция на французском языке означает повторение. Но ведь многократное повторение, оно всегда в движении, оно всегда в процессе изменяется. Каждая репетиция, она несёт что-то новое. Человек начинает понимать какие-то слова по-новому, вообще непонятные слова начинает искать в словаре. Человек углубляется в смысл произведения. А педагог в это время что делает? Он разминает чувства, разминает душевные качества этого ребёнка. То есть сам ребёнок в это время развивается во время репетиции, во время подготовки к конкурсу. Но очень трогательно слушать русских детей, которые говорят на коми языке. Они, конечно, сразу ощущаются, мы сразу понимаем, что это русский человек. Но и тепло на сердце от того, что вот русские читают на коми языке. Он читает, он начинает понимать вот какие-то новые звукосочетания. Он начинает вглядываться и находить красоту в звучании. Он понимает свою обычность коми языка. И вот это понимание новое, да, он переносит и на носителей коми языка. То есть он по-новому их начинает осознавать, ощущать, представлять. А это ведь нужно вообще для жизни. Да? То есть я понимаю другого человека лучше. Он сам-то этого не осознаёт, но мы-то понимаем, что это происходит. И таким образом выходит, что не только вот этот заочный конкурс нас соединил пространство, любая подготовка к конкурсу, она соединяет минувший век и нынешний век, и она сдружает народы. Вот что такое конкурс на самом деле. Ну, конечно же, я всех экспертов поддерживаю, что нам надо ценить учителей коми языка и литературы, которые вот этим занимаются, которые сдружают народы, которые сдружают эпохи и расстояния. Спасибо им огромное. А ӧні, ёртъяс, видзӧдам кӧкъямысӧд, ӧкмысӧд, 10-ӧд да 11-ӧд класса велӧдчысьяслысь медбур уджъяссӧ. Ыджыд чолӧм, менам дона вок. Ылі рытыв-вывсянь, ыджыд воксянь. Таво гожӧм, гашкӧ, ог на лок, но эн шогсьы, нетитӧ эн шогсьы. Гожся рытын чужан сиктным рам, рӧмпӧштан кодь Эжва юным шыльыд. Кӧнкӧ та рыт миян муса мам лунвыв йӧрын рӧбитӧ на зільӧ. Тӧда, сійӧ узьны водігмоз частӧ гажтӧм сьывлӧ миян вӧсна, кодъяс эновтісны шоныд чужан поз, коді кытчӧ муналісны ылӧ. Вылын ӧкмысӧн ми, пи да ныв, но код бордъясыштӧ пыр жӧ лэбзьӧ, кӧть и вокан паськыд му шарвыв, олӧм туйсьыд некытчӧ он дзебсьы. Быдмыштан и гӧгӧрвоан сэк, кутан ачыд корсьны аслыд шудлун, сӧмын янсӧдчигӧн пырысьясӧс тэ мороз бердад топыдджыка кутлы. А тэ ӧні сӧмын сьыв да ворс, налы сьӧкыд унас гажӧд, личӧд, вугрась, котрав, осьникысь мӧс корсь. Эжва кырсянь пароходъяс видзӧд, и мед некор оз босьт тэнӧ шог, и оз нормыв сьӧлӧм тэнад могтӧг. Гашкӧ, таво гожӧм ог на лок, но быть локта коркӧ, локта. Горӧда ме сьывны, горӧда ме гора, медым кутіс кывны менам милӧй дорӧдз. Горӧда ме гора, тӧв попутнӧй нувӧй лэбзьӧ сьылан сорӧн ылӧ Коми муӧ, медым кутіс кывны сэні менам сьылӧм, мелі кывйӧ милӧй казьтыштас ме йылысь. Менам милӧй дінӧдз сьылан кывйӧй мунас, муслуніс кӧ вына, гашкӧ, эз на вунӧд. Гашкӧ, эз на вунӧд, если кӧ и вунсис, сӧмын верма шуны аттьӧ важ муслунсьыс. Фронт вылӧ муніс нёль братан, граница дорысь зырны врагӧс. Ме витӧд, коли гортын тан, вӧр вӧчны коми парма ягын. Ми дінӧсь збойлунным оз мун, ми весьтын енэжас оз сальмы. Фашистлы шуда сӧвет му не тальны некор дзик, не тальны. Фашистскӧй кӧин чегас пинь, виль чорыд ён сӧветскӧй кӧрыш. И кытчӧдз печлуныс оз чин, мед видлӧ, кутшӧм сылӧн кӧрыс. жалит сетны ассьыс лов, братанъяс пиысь косьын некод. Ас му фашистскӧйӧн оз ло, и рабъясӧн ог лоӧй некор. Пеж врагкӧд бойӧ Сталин ёрт тшӧтш мунны корис менӧ талун. Стена моз кыпӧдчӧ народ, великӧй муысь став братанъяс. И мынтысяс сэк подлӧй гад да панялас, мый ачыс пуліс. Зэв матын, матын сійӧ кад, кор сійӧс нырыштам кок улын. Пурысь вылӧ барӧ пета тарӧд, муса нылӧй, тшӧтш ме бӧрся пет. Морӧс водзын горӧлӧ гитара. Тэ, гитара, гажсӧ бара сет. Тэ, гитара, вадор бужӧд вылӧ, гажа ныв-зон котрӧд чуксавкор. Чевлӧны рыті, кыа кусӧ кывзӧс, чуньяс улысь тэнчӧд кыпыд гор. Пемыд вӧр, тэнад кӧдзыд пом, кӧні сёй тільыд помася тэнад, кымын пӧткалысь пӧткӧдін вом, кымын зверӧс тэ быдтін ас дінад. Тэныд шудлялӧ чизыр войтӧв, сыкӧд ӧтлаын ӧтнадлы сьылам. Тэнад сьӧлӧмыд гожӧм кодь тӧв, ӧткодь сьыланкыв лэбалӧ, кылӧ. Сӧмын сьӧлӧмсянь радейта ме тэнӧ гожӧмӧн, арын, кӧть тӧлын. Кыпыд сьӧлӧмӧн тувччавла век, мойдысь вӧр пасьта век нин туй пӧлӧн. Ме пыр казяла тэнсьыд кузь мӧвп, тэныд сы вылӧ вочакыв видза. Пемыд вӧр, тэ муса мем зэв, шог и гаж тэнад сьӧлӧмад йиджӧ. Гажаысь гажаӧс кӧсъя ме сьыланкыв тэчны. Кӧсъя ме сьыланкыв тэчны, медым эськӧ жугыльӧс гажӧдас, медым эськӧ син шогӧс пальӧдас, медым сьӧлӧм шӧрӧдзыс пыралас, сӧдздӧдас, сысъялас гудыртӧм сьӧлӧмсӧ, сэтшӧмӧс кӧсъя ме сетны. Кӧсъя ме сьыланкыв тэчны гӧгӧр мыськӧм керкаысь кыпыдӧс, пӧжан мунся гымшыысь гораӧс, сьӧдлӧз кымӧр тӧв нырысь вынаӧс, войтӧлысь лэчыдӧс, бияысь чорыдӧс. Кӧсъя ме сьыланкыв тэчны. Дзизгысь-дзазгысь гуд, госыс сизим пуд. Талун чеччис шонді петтӧдз, мош коритчис асывбыд. Воис чӧскыд яя шыд, пирӧг шаньга артмис бур, шузьӧ чук, чукъя быгъя сур. Пасьталіс шог сарапан, водзас пуктіс рӧмпӧштан. Дзирнясьӧ да вежнясьӧ, вежнясьӧ да дзирнясьӧ. Сарапаныс сылӧн мича, талун гутыд именнича. Грун да бран да шур да шар, пузис ыджыд самовар. Самоварын ваыс пӧсь, локтӧ гӧстя, локтӧ гӧсть. Гӧстьяс пытшкын медбур тан виж мундира тӧрӧкан. Сылӧн гӧтыр шельсьыс вӧрзис, ассьыс пиян кыскис сьӧрсьыс. Пиыс сылӧн, гашкӧ, 30, сулалӧны. Ӧні кыв сетам Снежана Журавлёвалы, Национальнӧй библиотекаын уджалысьлы. Йитчам сыкӧд интернет пыр. Неуна ковмас виччысьыштны. экран водзад сёрнитігӧн век мыйкӧ да мыйкӧ вуныштӧ. Вот. Ме зэв ёна кӧсъя аттьӧавны жюриӧ, век волысьясӧс. Вот. И некор найӧ оз откажитны, локтӧны, некутшӧм дон босьттӧг кывзӧны миянӧс и тіянӧс тшӧтш, велӧдысьясӧс, кодъяс дасьтісны. Зэв ыджыд аттьӧ ставныдлы. Зэв ыджыд аттьӧ. Мӧдысь тоже локтӧй. Микрофонтӧ босьтыс. Пыдди пуктана, дона уджъёртъяс, велӧдысьяс, велӧдчысьяс. Ме чолӧмала ставнытӧ тайӧ гажӧн, тайӧ праздникӧн. И, буракӧ, ставӧн воам ӧти кывйӧ, мый тайӧ збыль праздник миян, тайӧ ставнымӧс миянӧс ӧтувтіс, кокуттіс. Извините, маска ме вунӧді. Но и зэв бур, мый татшӧм конкурсъяссӧ нуӧдӧны. Тайӧ конкурсыс восьтіс, бердӧдіс быд сикт, районысь, республикаса быд пельӧсысь сымында енбиа ныв-зонмӧс, зіль енбиа ныв-зонмӧс и енбиа зіль велӧдысьӧс. И тайӧ конкурсын велӧдчысьяс кужисны петкӧдлыны ичӧтик кывбур пыр, и коми кывлысь мичлунсӧ, и выразительнӧй позянлунъяс, и аслыспӧлӧслун, и ичӧтик кывбур пыр велӧдчысьяс кужисны петкӧдлыны и коми кывсӧ тӧдӧм. Кужисны петкӧдлыны, мый кужӧны уджавны текстӧн, кужӧны гӧгӧрвоны серпаса литература, поэзия текстъяс. И найӧ зэв бура петкӧдлісны ассьыныс вот гӧгӧрвоӧмсӧ, отношениесӧ, эмоциональнӧй донъялӧм, сьӧлӧмкылӧмъяс тайӧ кывбуръяс дорӧ. И вот весиг тані ми видзӧдім и аддзим нин, и мый ӧти и сійӧ жӧ кывбурсӧ лыддьӧны унаӧн. А кор ми уна дас кывбур кывзім, то сэні ми аддзим, мый ӧти и сійӧ жӧ кывбур дорӧ унаӧн шыӧдчӧны. И ме кӧсъя шуны, мый быд пӧрйӧ ӧд найӧ кужӧны аслыс ногӧн восьтны тайӧ кывбурсӧ, кывбурыслысь содержаниесӧ, и аслыс ногӧн петкӧдлыны, и аслыс ногӧн лыддьыны тайӧ кывбур. Но и зэв ошкана, мый конкурсӧ пырӧдчӧны роч кывъя челядь, кодъяс велӧдӧны коми кыв кыдз государственнӧй кыв, и талун найӧ сідзи жӧ петкӧдлӧны коми государственнӧй кыв дорӧ ассьыныс пыддипуктӧмсӧ, ассьыныс отношение, найӧ зільӧны, и зэв унаӧн лыддьӧны бура и велӧдӧны наизусть, дерт, тайӧ и мукӧдсӧ, ме чайта, ышӧдас коми кыв велӧдӧм дорӧ, коми кыв дорӧ интерес кыпӧдӧм дорӧ. Но и ме сиа водзӧ пырӧдчыны татшӧм сяма уджас, сиа водзӧ гырысь вермӧмъяс, пырӧдчыны коми кыв туялӧмӧ, текстъяс туялӧмӧ, литература велӧдӧмӧ, и велӧдчысьяслы, и велӧдысьяслы водзӧ зэв гырысь вермӧмъяс. Но и такӧд йитӧдын ещӧ ӧти кыв кӧсъя шуны, мый тайӧ конкурс, ӧти-кӧ, тайӧ ыджыд праздник, тайӧ ыджыд тор, мӧдар боксянь ми ог аддзӧй, а кутшӧм ыджыд удж вӧлі нуӧдӧма тайӧ конкурссӧ котыртӧм могысь. И тані, дерт, зэв ыджыд пай этнокультурнӧй сӧвмӧдӧмлӧн лабораторияын уджалысьяслӧн. Сымында вын, сымында кад найӧ вичмӧдісны, быдӧн дорӧ вермисны шыӧдчыны, быдӧнкӧд вермисны сёрнитны, быдӧнкӧд йитчыны, быдӧнлы бур кывъяс висьтавны, сэтшӧм поддержка. Зэв ыджыд аттьӧ и Светлана Семёновналы, Анна Ивановналы, найӧ и жюриӧс котыртісны, и велӧдысьясӧс котыртісны, и велӧдчысьясӧс котыртісны. Но и дерт, наверно, ми шуам ыджыд аттьӧ институтлы, институтӧн веськӧдлысьлы Галина Владимировна Китайгородскаялы, сы вӧсна мый медшӧр киподыс да вӧлі. Ну и бурсӧ ставлы сиа. Аттьӧ бур кывъяссьыныд. Снежана Журавлёвакӧд йитчыны, буракӧ, удайтчис. О, ме тані, ті менӧ кыланныд? Кылам, кылам. Ага. Бур лун ставныдлы. Здравствуйте, уважаемые участники конкурса. Девчонки, мальчишки, привет. Обращаюсь к вам, наверное, в большей степени. Получила огромное удовольствие, слушая произведения в вашем исполнении, потому что вы большие молодцы. Отдельное спасибо тем, кто нашёл время, репетировал и использовал реквизит в своей, ну, в постановках своих, потому что это, безусловно, украсило исполнение ваших произведений. В этом году меня поразили приятно мальчишки, молодые люди, которых было, кроме того, что немало в конкурсе, и было много талантливых исполнений произведений. Конечно, стихотворение Анания Размыслова «Воклы» в вашем исполнении, оно до мурашек каждый раз. Поэтому, мальчишки, вы большие молодцы, а девочки, вы, без сомнения, каждый раз каждая из вас украшала какими-то своими нотками, своим неповторимым исполнением вот эти стихотворения. Поэтому всем удачи, и вы большие молодцы. Поздравляю всех с наступающим Новым годом. И, конечно, отдельное спасибо КРИРО, нашим коллегам, партнёрам, потому что собрать всех воедино и провести, и отсмотреть столько, и собрать даже онлайн нас всех, и онлайн работу участников, это большой-большой труд. Спасибо большое. Аттьӧ. Аттьӧ видзӧдысь-кывзысьяслы, аттьӧ донъялысьяслы. Мыйкӧ нӧшта? А 10-11-ӧд класстӧ ме эг на видзӧд вӧлӧмкӧ. Ӧні видзӧдам 10-11-ӧд класса велӧдчысьяс пӧвстысь медбур уджъяссӧ. Кӧсъя ме сьыланкыв тэчны. Асъя шонді югӧрысь мичаӧс, шоныдлун тӧвсьыс небыдӧс. Гожся дзирыд шондісьыс чорыдӧс, мичасьыс мичаӧс, гажасьыс гажаӧс. Кӧсъя ме сьыланкыв тэчны. Кӧсъя ме сьыланкыв тэчны. Мед эськӧ жугыльӧс гажӧдас, мед эськӧ сир шогӧс пальӧдас, мед сьӧлӧм шӧрӧдзыс пыралас, сӧдзӧдас, сысъялас гудыртӧм сьӧлӧмсӧ. Сэтшӧмӧс кӧсъя ме сетны. Кӧсъя ме сьыланкыв тэчны. Гӧгӧр мыськӧм керкаысь кыпыдӧс, пӧжан лун гымшыысь гораӧс, сьӧдлӧз кымӧр тӧв нырысь вынаӧс, войтӧлысь лэчыдӧс, биаыс чорыдӧс. Сэтшӧмӧс кӧсъя ме сетны. Ыджыд чолӧм, менам дона вок, ылі рытыв вывсянь, ыджыд воксянь. Таво гожӧм, гашкӧ, ог на лок. Но эн шогсьы, ньӧти тэ эн шогсьы. Гожся рытын чужан сиктным рам. Рӧмпӧштан кодь Эжва юным шыльыд. Кӧнкӧ та рыт Миян муса мам, лунвыв йӧр, уджалӧ на, зільӧ. Тӧда, сійӧ узьлы водігмоз частӧ гажтӧм сьывлӧ миян вӧсна, кодъяс эновтісны шоныд чужан поз, коді кытчӧ муналісны ылӧ. Москва карын коркӧ шуис меным ёртӧ: «Гӧтрась, другӧ, Иля Вась, тэныд гӧтырпу дась». Москва карса мича нылӧс сійӧ меным индӧ, кылӧ. Мича нылысь, мича, збыль, парйыс гӧрд и платтьӧ выль. Уси тӧдлӧмӧн парма, рас, выль платтьӧыс косясьлас. Уси тӧдлӧмӧ моз и нёк, ӧтлаасис гаж и шог. Кыськӧ другысь петіс кыв: «Ачым бӧръя аслым ныв». Вӧлі ме финмуын, ёртӧ ӧтчыд шуӧ: «Гӧтрась, другӧ, Иля Вась, тэныд гӧтырпу дась». Еджыд юрсиа финн нылӧс сійӧ меным индӧ, кылӧ. Вылас став культура пас, шуи, нӧрӧвитла час. Уси тӧдлӧ ас оланін, сартас тшынным сёяс сылысь син. Уси тӧдлӧмӧн енэжлӧ миян прӧстӧй варав йӧз. Кыськӧ другысь петіс кыв: «Ачым бӧръя аслым ныв». Миян олӧм асъя кадысь мича. Миян олӧм шонді вына чвет. Асъя мелі шонділы моз видза талунлы, том кадлы пӧсь привет. Ассьым томлун вежӧрын ме кыла. Томлун вынӧ гора кылӧ тан. Мед жӧ кывбур тайӧ артмас мыла. Югыд кодзув, томлун, шонді бан. Ассьым шудлун вӧлись гӧгӧрвои. Ӧні тӧда, кытчӧ кӧть ог мун, югӧр койӧ меным асъя войӧ. Менам шудлун, менам сӧвет му. Менам шудлунӧй эм менам томлун. Кыпыд сьӧлӧм, кипод туя удж. Миян востӧр лунӧн кузяла кӧть вомлыс. Повтӧг войвыв саридз вывті вудж. Чужан му, тэ менам синмӧн судзтӧм. Тэнад вылын артавлытӧм пом. Пӧрысьмам ми, мудзам, тэ пыр мудзтӧм. Пыр тэ лунысь лунӧ лоан том. Дзазгысь, дзазгысь гут. Госыс 7 пуд. Талун чеччис шонді петтӧдз, мош коритчис асывбыд. Пуис чӧскыд яя шыд. Пирӧг шаньга артмис бур. Шузьӧ, чукъя быкъяс сур. Пасьталіс шӧвк сарапан. Водзас пуктіс рӧмпӧ штан. Вылас ӧшліс уна сикас, исерга да югыд сикӧтш. Дзирнясьӧ да вежнясьӧ, вежнясьӧ да дзирнясьӧ, кокнас топ, кинас тап, талун гутыд миян тшап. Сарапаныд сылӧн мича, талун гутыд именнича. Брун да бран да шур да шар, пузис ыджыд самӧвар. Самӧварын ваыс пӧсь, локтӧ гӧстя, локтӧ гӧстя. Талун сёрмӧмӧн петаліс шонді, вӧлі лун шӧрӧдз кымӧра сад. Гожся ывлаысь сьӧлӧмӧс шонті, менам морӧслы вӧлі зэв жаль. Аслым ачым ме чорыда кыссьыті, сиктса том йӧзысь бокӧ ог кеж. Босьта гудӧкӧс, гуляйтны пета, нырӧс йылӧ, кӧн эжас веж. Эжва ю вылысь еджыд рукаӧ видньӧв бадьясын кышӧдчиг сор. Муса нывкӧд ми пуксям льӧм сайӧ, шепкас миянлы сылӧн веж кор. Войся сынӧдын гудӧк шыгӧлӧ, гажӧн тырӧм колхознӧй том йӧз. Муса нывлы ме сьӧлӧмсянь висьтала: тэнад синъясыд енэж кодь лӧз. Визинсянь Ыб пыр Сыктывкарлань муніс грузовой машина. Ыбса тётка кисӧ лэптіс, сувтӧдіс машинаӧс, шуӧ: «Мушт менӧ Сыктывкарӧдз, менам соа нуанторъяс даддьӧн. Сӧмын ӧти мешӧк да тыльдыр ведра». Шофёр пыксьӧ: «Ог, ог, Тётка кевмысь: «Ну, Ен могысьӧн, ведра яблок сета». Шофёрӧ тыштіс яблок вылӧ. Кыдзи нуӧны тыштны? Тӧршӧр тӧлын ведра яблок кӧсйысьӧны на. Тэнад ӧд Коми Республикаысь яблоктӧ он аддзы. Но пуксьы инысь, нуа пӧрысь мортӧс. Ачыс думайт. Вот гӧститі да ассьым невестаӧс рытнас яблок. Воисны карӧ, базар дорӧ. Тётка чеччис машинаысь, разис мешӧксӧ да ведра кисьтысь картупель. Сетӧ шофёр да сё пасибӧ висьталӧ. Шофёр чуймӧма, скӧрмӧма, шуӧ: «Тэ яблок кӧсйысин, а сетан картупель. Ак тэ, сэтшӧм-татшӧм омӧльӧн. Миян ногӧн кӧ тайӧ яблок, а тіян ногӧн, гашкӧ, и картупель ли, каркӧпель ли». Ушӧр кад, дзирдалӧ шонді, гаж пырысь лым гӧгӧр сылӧ, ӧшинь гож водзын помтӧг челядьлӧн ворсӧм шы кылӧ. Польдӧма юыс йи улын, дзольгӧны, бузгӧны шоръяс. Со ӧд и воис нин тулыс, менам дыр виччысян торйӧй. Тулысӧй, лов кыптан кадӧй, ылӧдз юргӧны шыяс, нюмзьӧны мусаӧсь, радӧсь кокниа пасьтасьӧм нывъяс. Енэжыс помтӧм весьтын лэбачьяс сильгӧны вылын, тувсовлӧз енэжкодь сӧстӧм, дзольгӧм шы челядьлӧн кылӧ. Асыв водзын керӧс йылын, Эжва дорын, шонді Петрик, энӧ сьылӧй, сэки гажа сідзи, гажсӧ сійӧс видзӧй. Еджыд ягын, лыа вылын, чӧскыд дука пӧжӧм дорын, энӧ сьылӧй, сэки сідзи долыд, кокни ветлӧ лолыд. Кыркӧтш дорын, вежлуд вылын, бобув, чиркъяс, дзоридз пӧвстын, турун пиын кылӧ сэки чирклӧн сьылӧм. Пемыд арын, шувгысь войтӧв, йизьӧдны кор кӧсйӧ сьӧлӧм, сэки сьылӧй, сьылӧй, зонъяс, нывъяс, гажа сьыланкывъяс. Зэв ыджыд аттьӧ видзӧдысь кывзысьяслы, донъялысьяслы. Локтан Выль воӧн ставнытӧ, быд бурсӧ.